Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan dengan tajuk Peluang. Segala-galanya yang berlaku dalam kehidupan harian kita boleh dianggap sebagai peluang. Demikian juga, bukankah segala-galanya yang berlaku dalam kehidupan iman kita juga peluang penting bagi kita untuk mengumpulkan berkat? Bukankah terdapat peluang untuk diberkati, peluang untuk melayan, atau peluang untuk diselamatkan? Kebanyakan orang di dunia ini tidak merebut peluang tetapi melepaskannya dengan hanya membiarkannya berlalu. Ini berlaku dalam kehidupan iman kita dan juga kepada orang di dunia. Apa yang harus kita lakukan apabila peluang datang? Pegangnya. Terdapat banyak peluang setiap hari. Namun, jika kita tidak merebut dan memegangnya, peluang akan berlalu dan menjadi tidak bermakna. Oleh itu, apabila peluang datang, kita mesti memegangnya. Terdapat banyak peluang juga dalam kehidupan iman kita. Kita hidup pada zaman Roh Kudus sekarang, bukan? Pada zaman Roh Kudus, Tuhan telah datang sebagai roh dan pengantin perempuan dan memberikan banyak peluang kepada kita untuk menerima berkat daripada Tuhan. Walaupun begitu, banyak orang di sekitar kita hanya membiarkan peluang ini berlalu. Adakah kita juga menganggapnya sebagai situasi biasa dan melepaskan peluang ini? Mengimbas kembali zaman Yesus pada 2000 tahun yang lalu, banyak orang bertemu Dia setiap hari. Walaupun bertemu dengan Yesus, ada yang hanya disembuhkan daripada penyakit fizikal mereka, manakala yang lain mengambil peluang untuk menerima keselamatan. Namun, yang lain hanya melihat mujizat yang dilakukannya. Apa yang Yesus katakan tentang sebab mengapa Dia datang ke bumi? Dia mengisytiharkan, "Aku datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang." Tetapi banyak orang di sekitarnya hanya berlalu, melepaskan peluang untuk diselamatkan. Banyak orang cuma mengikut Yesus sebagai penonton, memikirkan, apakah perkara ajaib akan Dia lakukan hari ini? Mereka menyaksikan mukjizat memberi makan kepada 5,000 orang dengan 5 buku roti bali dan 2 ekor ikan dan lebihan makanan sebanyak 12 bakul. Menyaksikan ini, mereka pun berkata, "Mari kita menjadikan Yesus Raja kita." Mereka cuma menganggap Yesus sebagai Raja fisikal yang dapat memuaskan keinginan fisikal mereka. Hari ini ialah hari Sabat yang kudus. Hari Tuhan mengurniakan berkat-Nya ke atas semua manusia. Hari apa kita boleh diberkati? Bukankah itu peluang? Orang yang tidak mengetahui berkat peluang ini akan kehilangannya. Namun, ahli-ahli keluarga Sion kita yang dikasihi telah datang ke sini hari ini dan memegang peluang ini. Seperti ini, janganlah kita kehilangan apa-apa peluang yang diberikan Tuhan demi keselamatan kita. 2000 tahun yang lalu, orang yang tidak terhitung bertemu Yesus, tetapi kebanyakan mereka tidak menerima apa-apa daripadanya. Hari ini, pada zaman Roh Kudus, Ibu Surgawi bersama kita, mari kita membandingkan situasi kita dengan apa yang berlaku pada masa itu, dengan menanya diri sendiri. Adakah saya kehilangan peluang untuk keselamatan? Adakah saya melepaskan pelbagai peluang untuk diberkati? Berapa banyak yang saya pegang? Mari kita berfikir tentang ini. Mari kita kembali ke masa 2000 tahun yang lalu. Sebilangan orang hanya disembuhkan daripada penyakit fizikal mereka selepas bertemu dengan Yesus. Yang lain berpeluang untuk mendapat keselamatan. Dan ada yang hanya melihat mukjizat yang Dia lakukan. Antara pelbagai jenis orang ini, kita harus menjadi orang jenis mana satu? Di dalam buku Matius bab 8, mari kita lihat satu contoh mereka yang memanfaatkan peluang yang ada di hadapan mereka. Mereka diberkati kerana menerima Yesus dan mengenali Dia dengan betul. Buku Matius bab 8 ayat 5 ada tertulis, Ketika Yesus masuk ke Kapernaum, datanglah seorang perwira mendapatkan Dia dan memohon kepadanya,
Tuan, hambaku terbaring di rumah karena sakit lumpuh, dan ia sangat menderita. Yesus berkata kepadanya, aku akan datang menyembuhkannya. Tetapi jawab perwira itu kepadanya, Tuan, aku tidak layak menerima Tuan di dalam rumahku. Katakan saja sepatah kata. Dalam arti kata lain, ya Tuhan, bagaimana boleh aku menyusahkan Engkau dengan meminta Engkau datang ke rumah pendosa ini? Sudah cukup jika Engkau hanya perintahkan sahaja, maka hambaku itu akan sembuh. Sebab aku sendiri seorang bawahan, dan di bawahku ada pula prajurit. Jika aku berkata pergi, maka ia pergi. Dan kepada seorang lagi datang, maka ia datang. Ataupun kepada hambaku, kerjakanlah ini, maka ia mengerjakannya. Setelah Yesus mendengar hal itu, heranlah ia dan berkata kepada mereka yang mengikutinya, sesungguhnya imam sebesar ini tidak pernah aku jumpai pada seorang pun di antara orang Israel. Selepas ini, jika melihat ayat 13, lalu Yesus berkata kepada perwira itu, pulanglah dan jadilah kepadamu seperti yang engkau percaya. Maka pada saat itu juga sembuhlah hambanya. Perwira itu betul-betul menyadari dan memahami siapa Yesus. Pada zaman gereja awal, banyak orang berpeluang untuk bertemu dengan Yesus sepanjang pelayanannya. Bagi orang yang bertemu dengan Yesus, ini peluang yang dapat terjadi hanya sekali seumur hidup mereka. Malangnya, mereka tidak menerima rahmat keselamatan, tetapi cuma membiarkan semua peluang ini melewati mereka. Namun, kes perwira itu adalah berbeza. Apabila dia bertemu dengan Yesus, dia menunjukkan sejauh mana imannya dan menerima rahmat agar hambanya disembuhkan. Terdapat banyak orang bodoh yang tidak memegang keselamatan, walaupun mereka mempunyai banyak peluang. Semasa sebilangan orang memegang peluang keselamatan, terdapat banyak yang hanya disembuhkan daripada penyakit fisikal, dan ada yang hanya melihat mukjizatnya. Pada zaman ini, adakah kita bertindak seperti mereka yang bodoh dengan menjalani kehidupan harian kita secara biasa, melepaskan semua peluang ini, atau memegang berkat-berkat yang Tuhan berikan? Kita dapat melihat iman Yakub yang bergelut dengan Tuhan di tempat penyeberangan sungai Yabok, sehingga fajar menyingsing. Walaupun dia menderita kesakitan besar kerana terselip pangkal pahanya, dia melakukan yang terbaik supaya tidak melepaskan peluang itu. Katanya, aku tidak akan membiarkan engkau pergi jika engkau tidak memberkati aku. Walaupun ini sudah lama terjadi pada zaman perjanjian lama, bukankah Tuhan mencatatkan perkara-perkara ini untuk mengajar kita? Segala yang terjadi pada masa dahulu telah dituliskan untuk mengajar kita. Mari kita lihat buku Injil Matius bab 9. Buku Matius bab 9, ayat 19. Lalu Yesus pun bangunlah dan mengikuti orang itu bersama-sama dengan murid-muridnya. Pada waktu itu seorang perempuan yang sudah 12 tahun lamanya menderita pendarahan, maju mendekati Yesus dari belakang dan menjamah jumpai jubahnya. Karena katanya dalam hatinya, asal ku jamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Perempuan ini juga mendapat peluang sekali seumur hidup untuk bertemu dengan Yesus. Antara banyak orang yang bertemu dengan Yesus, ini kes lain bagi mereka yang menerima berkat keselamatan. Marilah melihat ayat 21 lagi. Karena katanya dalam hatinya, asal ku jamah saja jubahnya, aku akan sembuh. Tetapi Yesus berpaling dan memandang dia serta berkata, teguhkanlah hatimu, hai anakku, imanmu telah menyelamatkan engkau. Maka sejak saat itu sembuhlah perempuan itu. Perempuan ini bukan satu-satunya yang menderita pendarahan pada masa Yesus. Walaupun terdapat banyak, mereka tidak memegang peluang untuk menerima rahmat-Nya. Sekiranya mereka memegangnya, laporan mereka akan dicatatkan di dalam Alkitab. Pada zaman ini, banyak umat Tuhan berduyun-duyun ke Sion. Walaupun peluang untuk menerima berkat daripada Tuhan dan mengumpulkan ganjaran syurgawi diberikan kepada kita setiap hari, bukankah kita kehilangan peluang ini dengan mengabaikannya? Janganlah membiarkan peluang yang diberkati ini melewati kita.
Perempuan yang menderita pendarahan telah disembuhkan ketika Yesus berkata, "Teguhkanlah hatimu, hai anakku, engkau telah diselamatkan." Dia benar-benar diberkati setelah bertemu dengan Yesus. Bagaimana dengan perwira? Dia juga benar-benar diberkati setelah bertemu dengan orang yang tepat dalam hidupnya. Kita juga harus menjadi orang sebegitu. Mereka tidak bertemu dengan Yesus hanya secara kebetulan. Mengapakah ini terjadi? Apa yang mereka miliki dalam mereka? Mereka semua memiliki iman terhadap Yesus. Pada zaman ini, jika kita tidak mempunyai iman betul kepada roh dan pengantin perempuan, kita tidak dapat disembuhkan daripada penyakit kita, walaupun bertemu dengan Kristus dan menyentuh jubah mereka. Pada zaman Bapa, orang beriman kepada Tuhan Yehova, penyelamat pada zaman itu. Pada zaman anak, mereka beriman kepada Yesus Kristus. Kalau begitu, pada zaman Roh Kudus, bukankah orang yang memiliki iman betul kepada roh dan pengantin perempuan adalah orang yang mengetahui cara untuk memegang peluang yang diberikan kepada mereka? Pada zaman gereja awal, Yesus memanggil murid-muridnya untuk memberi mereka peluang. Marilah melihat buku Matius bab 4. Buku Matius bab 4 ayat 17. Sejak waktu itulah Yesus memberitakan, "Bertobatlah, sebab kerajaan surga sudah dekat." Ia melihat dua orang bersaudara, yaitu Simon yang disebut Petrus, dan Andreas saudaranya. Mereka sedang menebakkan jala di danau, sebab mereka penjala ikan. Yesus berkata kepada mereka, "Mari, ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Lalu mereka pun segera meninggalkan jalannya dan mengikuti dia. Dilihatnya pula dua orang bersaudara, yaitu Yakobus anak Zebedus dan Yohanes saudaranya, bersama ayah mereka Zebedius, sedang membereskan jala di dalam perahu. Yesus memanggil mereka, dan mereka segera meninggalkan perahu serta ayahnya, lalu mengikuti dia. Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea, yang mengajar dalam rumah-rumah ibadat, dan memberitakan Injil Kerajaan Tuhan. Apa yang terjadi kepada Petrus, Yohanes, dan Yakobus? Yesus memberi mereka peluang untuk menyertai misi besar demi kerajaan surga, dengan mengatakan, "Ikutlah aku." Mereka tidak melepaskan peluang dengan mengatakan, "Aku sibuk melakukan banyak hal, jadi tidak dapat mengikut engkau." Apabila peluang datang, mereka semua memegangnya. Jika Rasul Petrus tidak membalas permintaan Yesus dengan segera dan mengikutnya, adakah nama Petrus akan dikenang oleh banyak orang hari ini? Bukankah orang ingat nama Yohanes? Bukankah orang ingat nama Yakobus? Rasul-rasul ini bukan hanya menerima rahmat keselamatan, tetapi juga memegang peluang terbaik untuk diberkati dengan melaksanakan kerja Tuhan semasa masih di bumi. Adakah Tuhan hanya memberikan rahmat sebegitu kepada Petrus, Yohanes, dan Yakobus, dan bukan kepada kita? Tuhan sudah memberikan peluang itu kepada anak-anak Sion. Marilah melihat buku Matius bab 28, ayat 18. Yesus mendekati mereka dan berkata, "Kepadaku telah diberikan segala kuasa di surga dan di bumi. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa, dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu." Apabila memanggil Petrus, Tuhan berkata, "Mari ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Apabila memanggil Andreas, Tuhan berkata, "Mari ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Apabila memanggil Yohanes, Tuhan berkata, "Mari ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Apabila memanggil Yakobus, Tuhan berkata, "Mari ikutlah aku, dan kamu akan kujadikan penjala manusia." Apabila memanggil kita hari ini, Tuhan berkata, "Mari ikutlah aku, dan aku akan memberi kamu kebolehan untuk menjadikan semua bangsa muridku di Samaria dan ke hujung bumi." Dia berjanji untuk memberi kita kebolehan supaya melaksanakan misi itu, kerana Dia memiliki segala kekuasaan, baik di syurga maupun di bumi. Hari ini, kita yang hidup pada zaman Roh Kudus mungkin cemburu dengan Rasul Petrus dan Paulus.
Betapa diberkatinya jika aku hidup pada zaman Yesus dan menjadi muridnya. Betapa diberkatinya jika aku dapat mendengar kata-kata daripada Yesus secara langsung ketika dia mengajar mereka. Walaupun Yesus datang dan menginjil pada zaman ini, jika orang tidak menyadari kepentingan firman-Nya, mereka akan melakukan kesilapan besar. Walaupun mereka mendengar firman-Nya, mereka akan melepaskan peluang itu, seperti yang dilakukan oleh orang Yahudi, orang Farisi, dan ahli Taurat pada 2000 tahun yang lalu. Bukankah Yesus memanggil kita sekarang dengan suara yang sama seperti Dia memanggil Petrus 2000 tahun yang lalu? Oleh itu, semua anak Sion harus memiliki satu minda untuk menjawab amin, dan tidak boleh kehilangan peluang ini. Bukankah Tuhan membuka jendela peluang bagi kita supaya menerima berkat besar di surga? Buku Lukas bab 19 dan Matius bab 25 ada tertulis, Tuan, aku telah mendapatkan 10 talenta, dan aku telah mendapatkan 10 mina lagi. Berkat-berkat ini diberikan pada saat ini di Sion. Sekarang Tuhan sedang memberikan peluang kepada semua anak Sion untuk mengumpulkan berkat-berkat ini. Namun, masa dan peluang untuk berkat-berkat ini tidak akan kekal selamanya. Lambat laun, pintu gerbang surga akan ditutup. Sehingga itu, ia terbuka bagi sesiapapun. Kita tidak harus berpikir, ia terbuka kemarin. Ia akan dibuka hari ini juga. Ia akan tetap terbuka dalam 1 tahun. Adalah salah untuk berpikir seperti ini. Jika Anda rasa panggilan Tuhan hari ini, mestilah merebut peluang itu pada saat ini. Lihatlah di sekeliling. Tuhan telah menciptakan segala sesuatu, menyimpan banyak peluang supaya kita diberkati. Saudara-saudari, tidakkah Anda merasa seperti itu? Melihat satu orang berlalu, Anda mungkin berpikir, adakah orang itu akan mendengar mesej Tuhan? Janganlah kehilangan peluang dengan membiarkan mereka melewati Anda sahaja. Melalui orang itu, bukankah Tuhan membuka lebih banyak peluang untuk menerima rahmat-Nya? Keluarga kita yang di sebelah kita, kawan rapat kita, kenalan kita, jiran kita. Bermula dengan mereka semua, mari kita semua berfikir tentang soalan ini. Adakah aku melepaskan panggilan Tuhan hari ini atau memegang peluang ini? Fikir sekali lagi. Kamu akan kujadikan penjalan manusia hari ini. Pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku. Baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarkanlah mereka untuk mematuhi semua kebenaran perjanjian baru. Orang yang mengikuti kata-kata ini ialah orang yang diberkati. Bukankah mereka merebut peluang untuk mengatakan amin kepada panggilan Tuhan? Yang penting bukan untuk mengetahuinya, tetapi melaksanakan apa yang Anda tahu. Bukankah Ibu Surgawi selalu menekankan ini? Tindakan adalah penting. Sama seperti Petrus, Yohanes, dan Yakobus, mari kita melaksanakan kata-kata ini dan menerima banyak berkat dan kasih daripada Tuhan. Mari kita lihat buku Roma bab 10, ayat 16. Tetapi tidak semua orang telah menerima kabar baik itu. Yesaya sendiri berkata, Tuhan, siapakah yang percaya kepada pemberitaan kami? Jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Tetapi aku bertanya, adakah mereka tidak mendengarnya? Memang mereka telah mendengarnya. Suara mereka sampai ke seluruh dunia, dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Injil kita diciptakan oleh Tuhan untuk mencapai tujuan ini. Ia didirikan oleh Tuhan untuk melaksanakannya. Bukankah perjanjian baru yang kita pelihara hari ini adalah Injil yang diciptakan oleh Tuhan untuk memenuhi rancangannya? Suara mereka sampai ke seluruh dunia,
dan perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Ayat 19. Pertama-tama Musa berkata, Aku menjadikan kamu cemburu terhadap orang-orang bukan umat dan membangkitkan amarahmu terhadap bangsa yang bebal. Dan dengan berani Yesaya mengatakan, Aku telah berkenan ditemukan mereka yang tidak mencari aku. Aku telah menampakkan diri kepada mereka yang tidak menanyakan aku. Tetapi tentang Israel ia berkata, Sepanjang hari aku telah mengulurkan tanganku kepada bangsa yang tidak taat dan yang membantah. Di kata-kata sini, kita perlu ingat, berita dan suara Injil yang kita sampaikan akan tersebar kemana? Ke seluruh dunia. Apa yang akan terjadi kepada kata-kata mereka, perkataan mereka sampai ke ujung bumi. Bagaimana kita membimbing orang untuk beriman? Dikatakan bahwa iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Firman Kristus mesti menjadi dasar iman kita, dan mesej yang mesti kita beritahukan. Tuhan telah memberikan peluang kepada kita semua untuk menerima misi ini. Bukankah Tuhan membandingkan orang yang memegang peluang untuk melaksanakan misi ini dengan orang yang menerima 5 talenta di dalam buku Matius bab 25? Mesej yang sama terdapat di dalam buku Injil Lukas. Mereka dibandingkan dengan orang yang mendapatkan 10 mina atau 5 mina. Kalian semua, janganlah kita kehilangan peluang untuk memasuki kerajaan syurga yang mulia. Sama seperti orang Israel berteriak dengan satu hati dan minda bersama-sama ke arah Yeriko pada zaman Yosua, kita yaitu anak-anak Sion mesti melakukan perkara yang sama pada zaman ini. Tuhan benar-benar ingin kita dibangunkan. Jika Tuhan sendiri yang menyebarkan Injil di Samaria dan sampai ke hujung bumi, Dia tidak memerlukan bahkan 1 hari untuk menyelesaikannya. Hanya 1 hari, 1 jam, atau 1 menit akan cukup bagi Dia untuk menyelesaikannya. Walaupun Tuhan dapat melakukan semua perkara ini sendiri, Dia telah memberi kita peluang ini, jadi kita mesti melaksanakannya. Baptis dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus ialah kerja yang perlu dilakukan oleh semua orang pada zaman ini. Oleh sebab itu, apabila Tuhan memilih Petrus, Andreas, Yohanes, dan Yakobus untuk misi ini, Dia bertanya kepada mereka, Adakah kamu akan melaksanakan misi penginjilan? Mereka mengikutnya dengan segera, tanpa teragak-agak. Aku akan mengikut engkau. Mereka menunjukkan iman melalui tindakan mereka. Tertulis di dalam buku Matius bab 28. Kita diberitahu untuk menyampaikan Injil ini kepada semua bangsa di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Mengajar mereka melakukan segala sesuatu yang telah Dia perintahkan kita. Ini ialah firman yang diberikan kepada kita hari ini. Rasul-rasul menginjil dengan rajin. Rasul Paulus adalah luar biasa juga dalam usahanya untuk melaksanakan misinya untuk membuktikan penyelamat pada zaman itu. Hari ini, kita tidak boleh kehilangan peluang yang diberikan kepada kita pada zaman ini. Jika kehilangannya, semua usaha orang kudus dari zaman terdahulu akan menjadi sia-sia. Kita mesti melakukan yang terbaik. Antara pelari-pelari dalam acara lari berganti-ganti 400 meter, bukankah pelari terakhir yang menentukan kedudukan mereka? Walaupun semua pelari berlari dengan pantas untuk menduduki tempat pertama, jika pelari terakhir itu tertinggal di belakang, seluruh pasukan menduduki tempat terakhir. Tuhan menyusun Injil ini agar apa yang dibina melalui orang kudus gereja awal dapat diselesaikan hanya melalui kita. Oleh itu kita yang hidup pada zaman ini mesti menjadi nabi yang paling bersemangat. Janganlah kita kehilangan peluang yang diberikan kepada kita. Bapa Syurgawi sendiri datang ke bumi dan Ibu Syurgawi ada bersama dengan kita agar kita dapat berpeluang untuk menerima rahmat, keselamatan, dan berkat mereka. Janganlah kita berfikir peluang ini hanya satu perkataan yang tertulis dan tidak ada kaitan dengan kehidupan harianku. Sama seperti Tuhan memanggil Petrus, Tuhan telah memanggil kita semua juga. Oleh itu, apabila Tuhan berkata, "Kamu akan kujadikan penjala manusia," mari kita mengikutnya
dengan mengatakan amin. Mari kita membuktikan kemuliaan Bapa dan Ibu dengan berani di Samaria dan sampai ke hujung bumi. Seperti perwira dan perempuan yang menderita pendarahan, mari kita merebut semua peluang yang diberikan kepada kita sebagai anak-anak Tuhan yang indah. Saya tamatkan khutbah hari ini. Terima kasih.